Дорооболоруҥ эфиргэ парламентскай вестник. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыр Ил Түмэн тыа сиригэр уонна аграрнай политикаҕа сис кэмитиэтин председателэ Андрей Находкин. Андрей Михайлович, үтүө күннэ. Дорообо. Дьэ, бу ылбыт түмүктэнэрэ чугаһаата диэххэ, хис кэмитиэт ханнык тутаах хокуоннарга үллэстэ хайдах үлэ бара турарый? Техрегламент наһаа күүскэ киирэн эрэр. Россия үрдүнэ. Аан дойдуга да бар практика. Онон билигин эт барыта сылгы этэ буоллун, ынах этэ буоллун убойный пуун нөҥүө барыахтаах диэн. Онон биһиги хим биир төрүт дьарыкпытын көмүскээммит бу бэйэбит сокуоммутугар уларыта киллэрдибит. Сылгыны киһи бэйэтин олбуорун иһигэр туттарыгар өлөрөр буоллаҕына, бэйэ үксүн билигин убаһа өлөрүүтэ буолла. Көҥүллэнэр диэн. Итинтэн ити бэт кыра инники диэки хардыы буолла. Онон итинтэн ытыран ыламмыт салгыы баран иһиэхпит дии саныыбыт. Иккиһинэн буоллаҕына, потреб обществолар бу кэнники аныгы олох сиэринэн улахан предпринимательство үрдээн баһыйтардылар. Дьиҥинэн сыананы түһэрэн кырыы нэһилиэктэргэ көмөлөһө олорбут улахан тэрилтэ буолла. Ити холбос иһин диэн. Гос государствоттан кэлэр өйөбүлгэ кыттыбат буолан хааллар. Онон биһиги эмиэ сокуоммутугар уларыта киллэрдибит уонна испииһэккэ потреб обществолары эбии киллэрэн биэрдибит. Мантан потреб обществолар эмиэ көмө алыахтарын Судаарыстыбаттан мэктиэлэммит көмөнү кинилэр эмиэ ылыахтарын наада дии. Ити эмиэ улахан көмө дии саныыбын. Үсүһүнэн буоллаҕына промышленность күүскэ киирэр, биллэн турар, көрөбүт оһуоба хоту улуустарга. Ону биһиги хим биир бу киин уонна илин эҥэр улуустарыгар ити хамсааһын биир барыа диэн перспективаны көрөн сылгы мэччирэҥин сирэ диэн өйдөбүлү киллэрдибит. Эмиэ сылгыбыт туһунан сокуонугар. Ити эмиэ бастакы хардыы буолар. Уонна сылгынан уопсайынан биһи эмиэ олох улахан төрүт дьарыкпыт сылгы. Онон буоллаҕына сылгы ыырынан, сылгы сылдьар сиринэн сирбитин-уоппутун көмүскүөхтээхпит диэн өйдөбүлгэ салгыы үлэлэһиэхпит ити сокуоҥҥа. Ити уонна саамай улахан кэпсэтиини таһаарбыт сокуоммут диэн бу улуустарга боломуочуйаны биэрии. Тыа хаһаайыстыбатын сорох көрүҥнэри. Туруккаттан баар, ол гамма биһиги боломуочуйаны өссө кэҥэтэн биэрдибит. Маны биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич инициативалаан, билин норуокка ааттанарынан саҥа механизмнар дии. 21 сыл устуллаан кэллибит. Онон ити түөрт улахан хаамай базовай хокуоннары киллэрэммит оттон хокуону оҥорор диэн ол нэдиэлэ аайы бэчээттээн иһэр буолбатах. Биһиэхэ уонна тыа хаһаайыстыбатыгар ордук хокуоннарбыт бааллар. 14 улахан сокуонунан салайтарабыт. Биһиннибитинэ үлэлээбит улахан таһымнаах эмиэ биһи кэллиэгэлэрбит депутаттар бэһис созыв буоллун, төрдүс созыв буоллун элбэхтик мөккүспүт, оҥорбут, республика хаалтатын кытта ырыппыт, бигэргэппит сокуоннар буолла. Онон тута ону барытын алаадьы курдук эргитэ сылдьан уларытар табыллыбата буолуо. Биһитиннэ бүгүҥҥү олох ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэриммит кыра уларытыылары киллэрэбит. Аныган сити этэн аһардыҥ саха механизмнар туһунан сокуону. Чахчы кырдьык элбэх баайа бу кэпсэтии барбыта, элбэх үлэ барбыта. Ити соторутааҕыта бырыылыста чааһа буолан ааста. Дьэ онно бастакы түһүмэҕин, бастакы этабын көрдүгүт. Хайдах быһыылаахтык туох диэн кэпсэтии буолла? Ото төрдө төрүөтэ бу тыа сиригэр чааһынайдарбыт билигин кинилэртэ этии киирэр улахан бу сүөһүнү көрөр киһи суох буолла диэн. Биһи кырыйдыбыт диэн. Ити биир улахан биричиинэ буолар. Иккиһинэн буоллаҕынаттан өйөбүлү өйөбүл быһаччы үлэлии сылдьар дьоҥҥо араас тобугу үөскэппэккэ быһаччы тиийиэхтээх диэн. Онон ити сүүрбэ сыл устата Айсен Сергеевич элбэх улууска сылдьан этиилэри хомуйбута. Биһи онно барыта сылдьыспыппыт. Ол түмүгүнэн ити 21 сылга хаҥа механизм диэн киирдэ. Билиҥҥитэ икки эрэ көрүҥҥэ ол эбэтэр чааһынайга ыанар ынах төбөтүгэр 35 тыһыынча уонна үүт өттүгэр тэрээһиннээххэ биэһэн литератүгэр элбэтии үрдэтэн биэрии диэн. Тону бары билигин биллибит, бары иһиттибит. Туох барыта судаарыстыба өттүттэн мэкти үбүнэн хааччыллыахтаах. Хаамай сүрүн эти буоллаайы. Ону биһиги холобура урукку өттүгэр сүүрбэ сылга диэри госпрограмманан 2 миллиард 800 барар эбит буоллаҕына, билигин 4 миллиард тиийдэ нэһилиэктэргэ. Чопчу. Чопчу. 4 миллиард тиийдэ. Эни олох ким да мөккүһүмүөн наада. Ити биир. Иккиһинэн буоллаҕына, Нууччалыы эттэххэ доля диэн. Бу госпрограммабыт олох кыра эрэ бырыһыана улуустарга тиийэр. Уоннааҕыта арааһынай лизинговые компанияларынан, тэрилтэлэринэн ханан эрэ маннык иҥэн-сүтэн барар диэн наар элбэх киһи наһаа элбэх хайысха барар диэн этэллэр этэ. Онтуйбут билигин 5-9% бу государство 11 миллиард, 12 миллиард госпрограммаҕа биэргэтэр эбит буоллахпытына 5-9%, 6 бырыһыана быһаччы боломуочуйа улуустарга бэриллибитинэн улуустарга барда. Уонна барар көрүҥэ аччаан биэрдэ икки төгүл. Ити үчүгэй буолбатах да. Мен ханаабар үчүгэй диэн. Онон ити хаамай улахан икки улахан түмүгү оҥоруохпутун сөп. Онтон дьэ бу сүөһүбүт ахсаана аҕайаабата, сылгыбыт ахсаана эбиллэн эрэр, бородууктанан хааччыллыбыт үчүгэй буолла, бырыһыана үрдээтэ диэммит биһиги үс-түөрт эрэ сылынан этэр кыахтаахпыт. Дьэ ханнык быһыылаахтык итинник икки ставка үлэ барарый? Хайдах хайысхалар баалларый диэххэ? Сөп. Бастатан туран буоллаҕына, бу судаарыстыба өттүттэн государственнай өйөбүл программа нөҥүө элбээн иһиэхтээх. Үбэ хаччыта. Хаамай сүрүнэ ити буолла. Биһи элбии турарын көрөн иһэбит. Бу сүүрбэ биир сылы 12 миллиардынан түмүктээн эрэбит. Аҥардас биир программанан. Онон элбээн иһиэхтэ эти 2 миллиард аҕыс 104 миллиардга таҕыста диэн этэбин. Араастаан этээччилэр бааллар эбити. Ол да буоллар били этэргэ дылы факт уонна сыыппара көрдөрөр буоллаайы. Судаарыстыба бэйэтин мэктиэлээбит өттүн элбэтэн иһэр диэн. Гарантиялыы элбэтэн иһэр диэн. Ити сүүрбэ икки сылтан өссө элбэтиэхтээх. Ол иһин буоллаҕа иккис этап киирэр. Иккиһинэн буоллаҕына бу саҥа механизмнарга олоҕуран миэстэтигэр бу табаары оҥорон таһаарааччылар, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанааччылар, үүтү ыаччылар, сылгыны, табаны көрөөччүлэр, оҕуруот аһын үүннэрээччилэр, кууруссаны, хибинэни иитээччилэр бу баар механизмнарга бэйэлэрин эмиэ хаҥа механизмнарын киллэриэхтээхтэр. Онно сөп түбэһэннэр сайдыыга киирэн биэриэхтээхтэр. Алтон сокковай литератигэр алтон сокковайтан кырата суох үүт ылыахтарын баара бахта тэрээһиннээх бааһынай хаһаайыстыба өттүгэр үлэлиэхтээхтэр. Ыанар ынахха төбөтөр ылыахтарын баара бахтарына ону быһаарыныахтаахтар, ыанар ынахтарын ахсаанын элбэтиэхтээхтэр. Уонна ити хаама хүрүнэ чааһынай өттүгэр эттерин үүттэрин өттө бэйэлэрин иһиэхтээхтэр. Урукку өттүгэр бу үүт туттаран бараннар, төөрө барын туттаран бараннар раманы иһи олороллор диэн олох элбэх этии киирэр этэ. Олоххо баар дьыала буолла Бу хаччыны ааҕан дохуот киллэрэр. Онон судаарыстыба өттүттэн мэктиэ улаатан бу дьадайыыны утары охсуһуу диэн эмиэ улахан боппуруос. Ол онно эмиэ эбиискэ буолуохтаах бу ылар хаччылара. Ол иккис этапка буоллаҕына ити ыанар ынах төбөтүн уонна үүт үүтү таһынан билигин эккэ субсидия баар буоларыгар биһи үлэлэһэбит. Оттон иккис ааҕыы бюджет биэргэнитэ билигин даҕаны бүтэһиктээх биэргини буола илик. Онну үлэлэһии бара турар. Онон ити сылга этигэр холобура 60 соккубай, ынах этигэр 70 соккубай диэн. Биэҕэ бу биэт түгэр тэрээһиннээх хаһаайыстыба биэ төбөтүгэр били балтараа тыһыынча курдук ортотунан ылар буоллахтарына икки төгүл улаатыннарыахха диэн, үс тыһыынча тиэрдиэххэ наада диэн этии баар. Уонна туохха бурдукка, хортуоппуйга, оҕуруот аһыгар эмиэ субсидиялааһын баар буолуохтаах. Уонна итиннэ өссө эбиллэн биэрэр үүт бу туттараллар үүт объема холобура 5-7 тыһыынча эбит буоллаҕына биһи билигин 61-62 тыһыынча тонна буолуон наада диибит. Арыый да улаатыннаран. Тоҕо этэргин үүт туттарааччы эмиэ хайыыр ба бэйэтэ былааннанар ба квотатын улаатыннарар элбэх үбү 60 сокуойга баара. Иккиһинэн буоллаҕына ыанар ынах эмиэ эбилиннэ түөрт сэттэ тыһыынчата тахха эбилиннэ ити түөрт да бырыһыан буолбутун иһин син бир эбиллии буолла ити ити үп эмиэ сүүрбэ киһилгэ холобура олоруохтаах 35 тыһыынчадан биирдии ылыахтаахтар. Онон ити хайысхаҕаттан билигин биһиги сис кэмитиэппит чилиэттэрэ, норуот депутаттара уон правительствоны кыттан үлэлэһэ олоробут диэн. Ону бу ый бүтүүтэ пленарнай мунньахпытыгар дьэ бюджети бигэргэтэрбитигэр көрүөхпүт. Төһө үбү биһи көмүскээн ыллыбытый, иккис этапка төһө үп харчы бэрил. Ону таһынан биһиэхэ сайдыыбыт диэн баар. Ити бу фермалары тутуу, табаҕа сыһыаннаах объектары тутуу, балыкка сыһыаннаах переработка объектарын тутуу. Инвестиционный программа. Инвестиционная сайдыы программата. Уонна Сайылыктарбытын, канибазаларбытын тутууга эмиэ хайаан даҕаны тутуу бардаҕына, инвестиция сайдыы программата баар буоллаҕына эрэ иннигибит диэки хардыылаан иһиэппэ. Аны ханча кыстыкка киирдибит, били бу сайын олус кураан буолла, уот кураан турда, баһаардар бөҕө буоллулар. Ол иһин тастан от тиэлиитигэр үлэ бөҕө бара турар. Онно ити кэккэ батсаабы көрдөххө, кэккэ сиргэ мөлтөх хаачыстыбалаах от кэлбит диэн дьон айманан хуруйбуттар эбит. Итиннээн тугу этиэн этэй? Хайдах хонтуруол барарый? Холобура, кураан дьыл кэллэ, эн бэйэн территориян иһигэр оту булбат буоллун, таска тахсаҕын. Онтон таска тахсыы хаһан баа сэрэхтээх. Эн дьонтон атылаһар буоллаххына, биллэн турар, олох үчүгэйдик күннэтэ хонтуруоллуур эрэ буоллаххына, онтон антах бу хайын уонна күһүн көрдөрдө дии анараа регионнарга мэлдьи ардах түстэ. Биһиэхэ кураан, антах ардах. Онон от хаачыстыбата биллэн турар. Онон кыһалҕаттан ылыы курдук. Оттон биһи үөрөхпүт быатыгар объема кыра. Уон тыһыынчаны иһинэн таһынан эрэ. Тонна балаайы. Ити олох кыра бырыһыан ылар. Онон инникитин уопсайынан оту бэйэ республикатын иһигэр булар кыах баар биһиэхэ. Дьигинэн баар. Оны туһаныахпыт. Онно үлэлиэхэ. Онно үлэлиэхэ. Онтон буоллаҕына билигин министерство өттүттэн уонна улуустар ити баран улуустар бэйэлэрэ хакаастастылар ити үс региоҥҥа бараннар оту өссө мобильнай бригаданан баран оттоотулар бэйэлэрэ. Онон ити өттүттэн мониторинг уонна контрол иһин биир күүстээх. Ону хас күн аайы олох урулуоннаах массыыналар субуһан олороллор. Федеральнай трасса көрөллөрө буолуо. Ол гынан баран күн аайы олох куһаҕан от кэллэ диэн информация суох. Бу бу партия кэллэ, олох куһаҕан кэллэ, ол кэллэ, өссө куһаҕан кэллэ диэн информация суох. Ити биирдэ WhatsApp-нан туох барбыта? Дьэ талахтаах уонна муустаах от диэн. Ону буоллаҕына улуус бэйэтэ мобильнай бригадата оттообут ото диэн министерство официальнай эппиэтин биэрэн олорор. Өссө ол анараа дьонно оттообут оттоон атылаабыт отторо буолбакка мантан баран оттоммут от диэн. Ону айылхан оннук антах эмиэ. Онтон ардах түһэн дэлби. Айылхан оннук. Ото да этин аабэп болу. Ону наһаа итини күүркэтэн олох бу холобура республика ыанарын аҕан сүөһүтүн уонна сылгытын барытын тастан кэлэн хаачыстыбата суох кэлэр отунан аһаталара курдук кэпсээмиэхэ наада. Ити сыыһа өйдөбүл. Олох кыра бырыһыанын ылар бу. Уонна кыһалҕаттан оҥоһуллубут дьыала. Андрей Хача кэпсээниҥ иһин барҕа махтал. Ити кэккэ былааннаргын этин аһардыҥ, ол былааннарыҥ барыта туоллуннар уонна бу бюджекка этэргэ дылы тыа хаһаайыстыбатын хайдыыта гар үгүрүө үп көрүлүннүн диэн баарыахайа. Баһыыба, биһи эмиэ оннук баҕаһынаалаах үлэлиибит. Уонна улуустарга, нэһилиэктэргэ эмиэ утары хоруй хамсааһыннар тахсан эрэллэр. Онтон эмиэ үөрэбит. Махтал буоллун. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.